Święto Niepodległości łączy pokolenia. Kombatanci, młodzież, przedstawiciele władz miasta i powiatu przemaszerowali ulicami Ostrowca Świętokrzyskiego. Przy pomniku marszałka Józefa Piłsudskiego spotkali się, by podziękować za wolność ojczyzny. Uroczystość rozpoczął program artystyczny przygotowany przez aktorów Studia Teatralnego LS. A dzień pierwszy wolności, gdy radość rozmieci, ludzie wesela krzykiem o niebo uderzą, a potem długą ciemność niewoli przemierzą, siądą i z wielkim łkaniem zapłaczą, jak dzieci. 11 listopada wspominamy tych, którzy walczyli o wolność. Winni jesteśmy im wdzięczność, mówiła wiceprezydent miasta Marzena Dębniak. Podkreśliła, że dziś mamy wiele powodów do świętowania, ale przede wszystkim musimy być odpowiedzialni za przyszłość. Dbajmy o Polskę, dbajmy o nasze miasto, naszą małą ojczyznę. Budujmy razem społeczeństwo obywatelskie. Twórzmy więzi społeczne, które spowodują rozwój naszego miasta. Świętujmy dzisiejszy dzień razem, a nie przeciwko sobie. O potrzebie politycznego pojednania mówił też poseł Andrzej Kryj. Wspominał twórców II Rzeczpospolitej, marszałka Józefa Piłsudskiego, ale też Romana Dmowskiego, Ignacego Daszyńskiego czy Wincentego Witosa. Mieli różne poglądy, inną wizję Polski, ale jej dobro stawiali na pierwszym miejscu, dodał poseł. I właśnie ich postawy takiego dnia jak dzisiaj powinny być dla nas wzorem. Ta niepodległość nie zrodziła się sama w sobie. Ta niepodległość była wynikiem walki pokoleń Polaków. Przedstawiciele organizacji, władz miasta i powiatu złożyli kwiaty przy pomniku marszałka Józefa Piłsudskiego. Narodowe Święto Niepodległości ustanowiono w 1937 roku. W okresie PRL-u zostało zniesione, a ponownie obchodzimy je od 1989 roku. 11 listopada 1918 roku Rada Regencyjna przekazała Józefowi Piłsudskiemu władzę wojskową i naczelne dowództwo Wojsk Polskich. Tego samego dnia Niemcy podpisały zawieszenie broni kończące I wojnę światową. Po 123 latach Polska odzyskała niepodległość.